Ibá Ar Vision News. Aijja 25 tarík Marc 2013, cómbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehón Rohingyaye dekédde ki ítarar gór furat diyé dé endilla aró musolman ókkolor gór furer. Lekin ehón ekzonoré ekzon modot gorí nofarer, siríf sai tái farer. Forók óiye dé Arkanottí farai Bormar mazé moijjá zoledde yían. Zendilla Arkanot goijjé índilla torika loi Bormar oinno zagato gorér. Ei torika mozin sailé Bormar mazé Rohingya ókkoloré toziya dedde der, oinno musolman ókkoloré yó toziya zehón der, buzá zadde fura Bormat musolman ókkoloré nosol saf gorí ar danga fosator bahana banai militari hókumot ainto saádde. E oin nozolibálla honó modot goróiya Bormar mazé nái. Arkanor mazé yó Moge tisra motta nosol saf goríbou buli duniyaré zanai diyé. Ehón Pokto Ketéfarar mazé Moge luwai hámla goríbálla gañt ókkol kurér. Hailla forú ar motta fozzat goríbou dé yíanor andaica asé buli Arkanottí korespondene hás hóbor diyé. Gelle 3 bosór age lóti Rohingyare mara dóra toziya zulum ókkol gorát asé. Gelle bosór zendilla goijjé endilla Arkanot honóbar nogoré. Hom az hom 135 cán mosjid cóhid goijjé. Afsús yían de ki Islamic Organization ar UN e e halotoré nizam mari sai táikke. Ítarattí setonói ducmone gíri raikké dé Rohingya ókkoloré modot gorón saá buli Karacir hóbori habos ekkanor mazé leikké. Mekthílar mazé militariye sámali felaileyó Mekthílar fukorodde doine asé dé Yemen tiŋot musolmanor gór duar mosjid madrasaré basai nofaré. 40 lóti gór ar ekkán mosjid cóhid goijjé. E gór bekkún musolmanor gór buli Yemen tiŋor ofisar ezzone Bangkok Postor mazé boyan diyé. Yemen tiŋot age endilla honódin fozzat no, ya foóila bar óiye dé, ar musolmanor mosjid, madrasa ar gór duar furat diyé dé, ya foóila bar buli ofisar íbaye hoiyé. Endilla fozzat goijjé dé 52 zon manúic dóri raikké, 13 zonoré Mekthílar mazé dóri bon gorí raikké buli elan diyé. Ar Bormar mazé oinno town ókkolor mazé yó endilla ói faribó buli tará andaz gorér. The Wall Street Journalor mazé Mekthíla baade Rengunor dé Mendelir mazé yó endilla fozzat ókkol óibo buli andacá gorér. Mekthíla baade Yangonor dé Mendelir mazé yó Islamor xilaf uskai diyé dé habos ókkol barer buli The Wall Street Journalottí hoiyé. Turkir modot loi Arkanor mazé Rohingya ókkololla baricár age gór duar bandédde yíanor xilaf gelle Maricor 7 tarikot Sittwe, Miyau, Cokto, Mimya, Yeteirangor mazé horotal gorí baade ehón Tongogor mazé yó 300 Mog dola óiyene horotal gorér. Yíanolla Rengunor manúic ókkol bicí perecanot asé. Zodi kissú óileyó fulicor modot loiyéne sóuli felibó buli fulicor ofisar uggúaye hoiyé. Gelle hailla Central African Republicor presidentor toktore kobza gorí baade bagi soddor Michael Djotodiaye nizorgá nize president buli hoi elan goijjé. European Union Finance Ministere 13 billion dollaror lenden gorí Cyprusor Mediterranean Island Bankor system fori zargói de inti basai loiyé. Hong Kongor High Courte Philippinor mozdur zuri dui zonor hámica Hong Kongot táibar apilore inkar gorí diyé. Kabul, Washington acá zaba mozin Afganistanor Bagram military ziyólore Amerikaye Afganistanore gosái diyé. Ahmad Muaz al Khatibor istefare Syrian National Coalitione inkar gorí diyé. Iín óilde Ar Visionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.